Kha kali di tahu masuk cara kai Mongol Sordau para Faizak sing tini fungai keno sini bergunang IMBay sini simnam cani lukurok ni tam problem tong abang tu sing salbrum brum no nai tongo kai tini ojaga Mongol Sordar para Faizak bong nemo bris Faizak wathanai batiyo obos kam cengna ni bagi dakti kai cengna bagi SD soho Faizak bono karibo sing taxing bojo thangi Faizak sini bojo parani abris Faizak abo onek kosto khai sing DM no dabi khele yagoi abo tuka sorkari samung to kisa lero haifano sini chaitok mung sing lorai khai no abo tubui tongo tebo kobangma project Faizak te noita work order nani baki tongko bono karibo sini lukurok ni tamo sini simna amsayo sungo to budri ro ka thikno কিন্তু sini lukurok ni tamo problem abono naini bo sini daitto to aboni bagai sing fungai khengkaino sini borong yem sarbai sing sob somoi no tini biang bojaga sabni complaint tong bojaga borui tong bojaga bujon tong jotto jaga wono sing subawi samung khlai tong hoito sing jotto ni bakhano fulfill khairi sukmai phano sini baithangni rangbai phano sing subawo sorkari rang to sing alada subabo baithangni soba mungbo sini thagia wino tongnai tei phainai salotebo sini amseni kobangma lama kobangma tuini problem current ni problem abrokno tui sing nai tongo hoito sing lukurok no sorkari sebok tabuk rimai na phano kintu sini saitung mung sing jeti prasana hamjagbe sini amseni lukurok je singno luko adong hini chongi rohmani abono sing magana khaya ani bagino sing tini obo haike lukurok ni bagai samu khlailai tongo norok kobangma lama tabuk sengui tongo abrokno sing te visit khane somai maya sengui tongo sing protekta bisibo sing tabuk BDU soho SDU PWD RD DWS jotto no tuino sing protekta BC wise visit khalai tongo tini বিশেষ kai tui ni kobang problem tomoni no sini বিশেষ kai sini hatai area sini simnam chai bo hatai area tongo ini tui chakma ini Dosgoria Mohanbari Matia bolte Dosgoria Matia kai sini Nolichabari o jagar ko sungtak je sini hatai yo je tongtongai lukurok ni bagai tui ni motamuti 90% problem solve ka te kaini sik project baki tongko hatai area o abo ribai khangkai sing hatai area o jara agini simi je para khai 70-80 বছর কামিরক তাও যত তো ইমানই tongo তাবু সমতলবো जों नाय tongo যে চিনি পারানি লামা সিসি রোড রক जों गोबां জায়গাও थायो চিনি এসরাই সরচন্দ্র পারা নিনি চিনি দলদলিও কাইনে তিনি জানিয়া ছড়া ইন্ডাস্ট্রি কামি গানা অমো হাইকে প্রত্যেকটা কামিও যাতে চিন অ্যাম্বুলেন্স হাবি মানানি প্রত্যেকটা কামিনি বরক যাতে মেইন রুট বাই কানেক্টিভিটি টংনানি আবো जों খাইলাইতো হামবাই।